Niyayifuna sana le profession nibaninzi. Niyayifuna. Hayi ke mandinichazele ke guys uba mna ndandizifundele i-food service management e-Eastern Cape Technikon. Ngoko ngo-19 Ntwezamehlo 1992 to 1994 ndenza ne-MCSE phaa kwi-early 2000. Phaa ngo-2013 ndake ndayowenza ndazamana nento ye-nursing ndaphelela ekubeni i-care worker kuba ndingakhwalifayanga ndingazange ndamfumana u-85% yoba ndiqhubeke ndiyowenza i-nursing. Qombayo 85% kaloku zange ndambona ngu-C, iingqondo zisaphelele. Ngoku xa bezamfuna sendimdala ndizamchola phi? Ndashiya kanjalo ke. Itsho niyandisayiza guys, niyandikala, nifuna ukuqonda uba ndiyitype yenu. Ndinikalo kwam kaloku nam ndifuna ezam itype apha kuni uba ndiyazibuza nam uba ayiwanda sebenayo ingqondo ka-4B, ayiwanda sebedeconstructile na, ayiwanda sebezidisentarishile zonke izinto, ayiwanda sebe-admirisha i-simplicity nokuba zii-minimalist. Nam ndiyanisayiza guys okwam. Ndifuna itype yam nam apha kuni nezitshomi zam.